يعني هذه المؤامرة الدولية يعني ليس صراع ديني، وإنما هي مؤامرة دولية كبيرة، والتفاصيل في هذه المؤامرة يحتاج إلى وقت طويل، ولكن نفس اليد الذي حصل من قبل. فكان المفروض أن يدمر سوريا، لأن سوريا كان يعني دور كبير خاصة من ناحية العلم والثقافة والعلماء، فهم يعني حاولوا أن يدمروا الشمس، فهذا هو السبب. أما السؤال الثاني لأخينا، أن نثبت أن الإسلام ودين الإسلام هو دين الثقافة والحضارة، ليس دين الجهل. يعني فعلينا أن نثبت أن العلم يكون دائما في قيم لم يكن مثل الصلاة والصيام والزكاة، لا، لكن يعني في المستوى عالي جدا. فالمفروض نتكلم هذه الأمور سواء كان سياسيا واجتماعيا ثقافيا وحضاريا. فجزاك الله كل الخير. The Secretary General of the International Conference of Islamic Scholars, Dr. Kiai Haji Hashim Muzadi. And we also appreciate the chair of the first session, Professor Gumilar Rusliwa Sumantri. Ladies and gentlemen, we are going to proceed to the next panel session, and we thank you very much for all presenters and moderator of the first panel session. Bapak, Ibu hadirin, kami mohon untuk tetap Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'matil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in, amma ba'du. Distinguished guests, ladies and gentlemen, Duyufun al-kiram, ashab al-fadilah, we are now coming to the second session. I thought it is very important. We will discuss the term of integrating and transformation education. قبل بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. قبل أن أبدأ كلمتي أحب أن أشكر الحكومة الأندونيسية وشعبها، وأخص بالذكر كل من ساهم في انعقاد هذا المؤتمر الكبير الذي أتاح لنا فرصة التحدث إليكم، وأشكرهم أيضا على حسن الحفاوة والضيافة، سائلا المولى سبحانه وتعالى أن يوفقنا في هذا المؤتمر، وأن يوفق المسلمين في المشارق والمغارب إلى ما يحبه ويرضاه. الحمد لله الذي أعزنا بالإسلام وأكرمنا بالإيمان وشرفنا بالقرآن ورحمنا ببعثة خير الأنام محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، الذي جاء بدين قويم مستقيم ليس فيه عوج ولا حرج، ما بيننا وبين عز الدنيا وسعادة الآخرة إلا أن نعمل بهذه الشريعة الطاهرة.
وهو حاجة البشرية جمعاء أينما كانوا وحيثما وجدوا. شرع لنا فيه الوسطية والاعتدال في أمورنا كلها، حيث قال تعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. فلن تهنأ البشرية ولن تنعم إلا به وبتعاليمه السمحة، فلا إفراط ولا تفريط ولا غلو ولا تقصير. فليس في الإسلام مكان للغلو والتقصير ولا للإفراط والتفريط. وليس لنا أن نتقاعس ونهمل العمل في ميدان التقدم العلمي والتكنولوجي، كما أنه ليس لنا أن نترك التمسك بالأخلاق الإسلامية الفاضلة، والتي هي ضرورة من ضرورات الحياة الراقية. فلا بد لنا من الجمع بين الأخلاق الصوفية الصافية وبين القواعد لا بد لنا من الجمع بين الأخلاق الصوفية الصافية وبين قواعد العلم. فنحن أمام تحد مصيري وفرصة تاريخية حقيقية للنهوض بالأخلاق الأممية من الأحوال المزرية المتردية التي وصلت إليها. فالجمع بين أخلاق المتصوفة والتي هي ثمرة العمل بالشريعة وبين الدين والعلم هو البديل والحل للأزمة الأخلاقية المتفشية. وقد ورد: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، آملين من الله تعالى أن نصل إلى حلول للمشاكل التي يتخبط بها العالم الحديث في هذه الأوقات الصعبة الحرجة، ليتحقق بذلك قول الله سبحانه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ومع أهمية هذا الموضوع ودقته لا بد أن أسلط الضوء على أمر يفوقه أهمية وليس منه ببعيد، وهو من أهم المواضيع التي ينبغي أن نستوفيها بالبحث والدراسة، وحري بنا أن نعتني به أكثر من اعتنائنا بغيره، ألا وهو موضوع التطرف الفكري ومجانبة الوسطية والاعتدال. فلا بد لنا من أن نسمي الأشياء بمسمياتها وأن نضع الأمور في مواضعها. ووالله ما دفعني للكلام عنه إلا الخوف على هذا البلد من أن يصيبه ما أصاب غيره من البلاد الإسلامية من التمزق والتشرذم، فلا تنفع بعدها اجتماعات ومناهضات. الذي أمرنا بالاعتصام بحبله ونهانا عن التفرق والتشتت، وحرم علينا التنازع والتشرذم. قال سبحانه: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. وعقد بين المؤمنين رباط الأخوة
على قاعدة الإيمان وأمرهم بتوطيده وإصلاحه، فقال: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. وحرم كل ما من شأنه توهين هذه الأخوة، عهد إليهم بالمحافظة عليها والحرص على التمسك بها. وبعد، فكلمتي ستكون نقدا للذات وإزالة لبعض الالتباسات التي فرضتها الأحداث الراهنة. لا أعتقد أن حالة من التشتت والخلاف أصابت الأمة الإسلامية مثل ما أصابها اليوم، وقد انعكس ذلك على أمنها وسلامة البلاد والعباد. ولا شك أن هذه الحالة إنما أصابت الأمة بسبب تفريط منها، إذ يقول سبحانه: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. لبعدنا عن الله وتمكن الهوى من نفوسنا صارت الأمة مستعدة للسبب الآخر الخارجي، وهو ما أشار إليه سبحانه بقوله: وقل لعبادي يقول التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. متى يتمكن الشيطان منا؟ عندما نغفل عن الله. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. والشيطان ليس فقط ذلك الخبيث الذي يتسلل إلى الإنسان فيجري منه مجرى الدم، فشياطين الإنس أخطر وأسوأ. نعم، يتمثل في أعداء الأمة الذين لا يألون جهداً في تمزيقها وإثارة أسباب الشقاق بين أبنائها لإضعافها والتمكن من السيطرة على مقدراتها. ولقد أسلمت الأمة وللأسف زمام أمرها لأعدائها وبكل رضا، سواء في قواعد التعامل مع الأطياف الأخرى من الأمة أم في ثقافتها ونظام حياتها والقيم الأخلاقية التي تتحكم في سلوك أبنائها وأخلاقهم والعلاقات الاجتماعية التي تقوم فيما بينهم. إن مسؤولية العلماء في هذه المرحلة لإنقاذ الأمة من حالتها وأمراضها كبيرة، ولن يتمكنوا من النهوض بمسؤولياتهم إلا إن أعدوا نفوسهم وقلوبهم لهذه المهمة، أعدوا نفوسهم بالعلم والمعرفة بما هو مطلوب منهم لإصلاح أنفسهم أولاً، وأعدوا قلوبهم لتكون أوعية لمحبة الله وخشية الله والحياء من الله. ذلك أن الله سبحانه وتعالى يقول: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. تخصيص أهل العلم بتلك المنزلة إنما ينالونها بمقدار ما ينهضون بمسؤولية العلم، وذلك من خلال تبليغ الكلمة بإخلاص لله وأمانة. وبمقدار عظم المنزلة يكون عظم المسؤولية. لذلك قال تعالى: إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس أولئك يلعنهم الله من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. Kota berdiri nggak begitu perlu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya selalu bingung di sini kalau seminar macam ini disuruh pakai bahasa apa ini. Kalau saya pakai bahasa Indonesia, orang Indonesia paham.
Tapi mereka yang sudah kenal dengan soal-soal pesantren dan PTIAN, I get confused when I come to an event like this if I should use Indonesian or English. If I use English, only very few of the Indonesians will understand. And if I use Indonesian, probably almost none of the foreign guests will you understand my use of Indonesian. I will try to, what we call in Indonesian, use bahasa gado-gado, or a mixed salad of Indonesian and English. So, since I've got 10 minutes, let me just say that the topic is a topic that is a lifetime of work. I've spent 23 years working on it already. I have published 2 books and scores of articles. Jadi ini sudah topiknya sudah makan waktunya dalam hidup saya 23 tahun. Hasilnya 2 buku, 20-an makalah. Nah, cukup tahu. Kalau lebih tertarik lagi, Google saja nama saya. Kalau untuk makalah-makalah ada di internet. Kalau buku, ya hubungi saya saja. So, juga untuk buku yang terakhir, penitia punya PDF-nya. So, I'm going to say a few things, but in short, just Google my name, and you can find my email address and contact me. But you can also find many of my articles, and if you're interested in my books, just contact me and I can send you a PDF. The committee has a PDF for my last book. So what we want to look at, I think, is a question of the relationship between pesantren and the higher education system, which is where we are today. Hubungannya pesantren dan UIN. Dalam sejarah, pada sebelum abad ke-20, right? So the problem that emerged is not everybody could actually manage 2 complete educational systems. And so many graduates did not have the traditional skills in reading the fiqh texts, what were called locally the kitab kuning. Jadi nggak semuanya lagi mampu ngaji kitab kuning. So I get very confused switching back and forth. So one of the things that happened then starting in the late 1960s and 1970s in Indonesia was the creation of the EIAN system, which was modeled after Al-Azhar. But not Al-Azhar at the time, because Al-Azhar at the time already had non-religious topics, but Al-Azhar for a few decades before that. And by the 1990s, the problem was, and the schools, these schools, the EIANs, like we are today, were created to create ulama plus. Ulamanya pada awalnya dari pesantren, plusnya di kampus, right? So they came in, originally they would come in already being able to ngaji kitab kuning, to read the fiqh text, and the plus perspective of a wider perspective, a comparative perspective. Think Hasan Nasution, for those who know, right, what the perspective he was trying to bring. That came here. The problem is when the pesantren were no longer able to create graduates who could read the fiqh texts and the other texts, fiqh, usul din, usul fiqh, hadith, usul hadith, lots of them. There's the yellow books is what we call them here, kitab kuning. Then there became a problem that graduates from the EIN did not have the skills to become da'i, to read the texts. This was in the 1990s. So there became
many solutions. And one was that pesantren opened their doors to students from here. Jadi pada tahun 90-an banyak pesantren buka pintunya. Karena biasanya kalau mau nggak boleh keluar pada saat itu dan sebelumnya. So what happened is you normally could not leave if you were studying in a pesantren, you couldn't leave. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Ibu-ibu, bapak-bapak, semuanya saja yang saya hormati, saya akan menyampaikan pengalaman transformasi pendidikan Islam mulai dari sisi kelembagaan, isi dan juga yang lain-lain yang barangkali bisa menjawab dari apa yang disampaikan oleh Pak Moderator tadi. Kalau Pak Ronald tadi pamer menulis beberapa makalah dan juga buku, saya juga menulis, Pak Ronald, kira-kira sekitar 30 buku. Makalah saya sampai hari ini kira-kira 2.719 judul. 2.719 judul, silakan membaca di website saya. Mungkin 1 bulan 2 bulan tidak selesai. Bicara tentang transformasi pendidikan, kebetulan saya ikut di dalamnya bersama teman-teman di Indonesia untuk melakukan transformasi itu. Karena waktunya singkat, mungkin saya akan menyampaikan beberapa saja sebagai poinnya. Ketika saya ditugasi oleh Pak Menteri Agama memimpin perguruan tinggi ini tahun 97, saya membuka-buka dokumen. Sesungguhnya perguruan tinggi Islam di Indonesia itu akan diarahkan kemana? Tujuannya seperti apa? Sebab ketika itu sudah ada pesantren, lalu juga sudah ada pendidikan umum seperti yang disebut-sebut oleh Pak Ronald tadi. Rumusannya jelas sekali. Didirikannya IAIN ketika itu adalah untuk melahirkan ulama yang intelek yang sekaligus ulama. Sangat indah sekali. بين أمة إسلامية في سوريا حتى يستفيدون بعض المتطرفون لكي يلعب بهذه المسألة. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baik, yang ketiga dari Ibu sebelah kanan, tolong mic-nya. Ya, Ibu, sebut nama, dari mana? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Mainarni dari UIN Malang. Kebetulan I want to specifically address my question to Roland's presentation. Especially, I would like to make a relation with the book you were writing so far. Especially when you look at how actually the mahasiswa negotiate and switch that identity when they put both, or either as a mahasiswa and as a santri. So I would like to have more, explanation, especially when you look at that from a empirical point of view. So, another question is actually also addressed to Pak Imam Suprayoko. Can I just use my English, Pak? Karena biasanya kalau dengan beliau saya menggunakan bahasa Inggris. I'm so glad to have your presentation because this is actually what we need. And making the integration between Islam and science is not at all a simple matter. I think we have been studying, and some people are still questioning us in looking at the result and the output of the process. But I think we need to have more empirical proof
within that point of view. So it's going to be good for UIN especially to have a team to provide kind of very empirical proof how the result of the process of education within this institution. So this kind of proof will be exactly something like unquestionable point for us to start working on that concept later on to be applied in other institutions. So I think it's more about the point we would like to raise more. Thank you so much. Excellent question. Okay, I will excuse me to invite one more. Ya, oke Pak, tolong mic-nya yang depan sini. Iya. Oh, sorry. تفضل. الأستاذ محمد أحمد الخضراوي من جامعة الزيتونة بتونس. ملاحظات حول مفهوم الرحمة. الرحمة عندنا في مفهومنا وفي خيالنا هي الشفقة وهي الرقة وهي الحنان والعطف، ولهذا حينما نتحدث عن رسول الله عليه السلام عن حياته وموته نبكي، وحينما نتحدث عن التاريخ عن الماضي نبكي، وحينما ننظر إلى الواقع اليوم وإلى قضية فلسطين نبكي كذلك. ولكن هذا هو الانفعال العاطفي، هذه رحمة عاطفية أو فهم عاطفي للرحمة. الرحمة في الحقيقة هي منهج. Terima kasih. Al-Ikhtitam, closing remark. Silakan Pak Imam. Terima kasih, saya hanya ingin menambahkan bahwa di dalam mengintegrasikan antara agama dan juga ilmu umum, maka telah kita buat simbol-simbol, mulai dari simbol universitas, itu kita tulisi ulul albab. Ulul albab itu kita ambil dari Al-Quran. Ada 16 tempat di dalam Al-Quran itu menyebut ulul albab. Ada satu ayat yang paling jelas, ialah di surat Ali Imran ayat 190. Ialah alladzina yadhkurunallah qiyama wa qu'uda wa ala junubihim. Adalah orang yang selalu ingat Allah dalam keadaan apa saja. Tapi diteruskan di situ wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Memikirkan penciptaan, memikirkan, merenungkan penciptaan langit dan bumi. Di kampus ini kita maknai memikirkan penciptaan langit dan bumi itu adalah belajar ilmu-ilmu alam seperti fisika, kimia, biologi, statistik, ya, matematika, ilmu formal itu, ilmu-ilmu sosial, sosiologi, psikologi, sejarah, filsafat, bahasa, sastra. Itulah yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Tapi belajar bukan untuk belajar, belajar adalah untuk mengenal ciptaan Allah. From Dr. Ahmad, it is important the advancement of technology should be taken into account and cannot be ignored. We should also keep out akhlak to be in the line with Islam values. Di sini Islam rahmatan lil alamin itu diuji. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin itu statement, tidak perintah, tapi itu kewajiban bagi kita semuanya untuk mewujudkan di ruang publik. Ini yang pertama. The second from Syekh Taufik, ulama and scholar have responsibility to save ummah from this degrading condition by teaching science and technology to the ummah could be make themselves better afraid to be Allah rule. Ad-dunya al-an mali'atun bidima. Dan ada kekeringan budaya dari Islam, dan dari pertemuan ini diharapkan ada sesuatu
yang menjadi harapan ke depan. Bagaimana semua nilai-nilai yang transenden itu menjadi perilaku di ruang publik. Dan jawabnya tadi Pak Runal tidak lain kecuali dengan kaifiyah, dengan metodologi taklim, wa tadris. Tanpa kaifiyah, yang munasabah, yang cocok, maka akan susah hal-hal yang sifatnya nilai itu menjadi perilaku di ruang publik. Yang terakhir dari Pak Imam, ini bagaimana mahasiswa atau seluruh hasil kombinasi dari Pak Ronald tadi, kohesivitas antara pendidikan pesantren dan perguruan tinggi ini melahirkan mahasiswa yang salimul akidah, sahihul ibadah, munasibun fi kulli syu'un, mutsaqqaful fikri. Ini saya mencoba menafsirkan apa yang di hati beliau ini dan dialog saya dengan rektor Pak Muji. Ada sesuatu yang sedang diburu oleh perguruan tinggi ini. Oleh karena itu, memadukan tradisi kitab tuning dengan berbagai ilmu pengetahuan, maka itu menjadi kewajiban. Ashabul Fadilah, Al-Muhtarumun, kalimat terakhir adalah dari Universitas Islam Malik Ibrahim Malang, ada pesan untuk dunia. Bagaimana wasatiyah menjadi gerakan global. Kita mulai dari berbagai pendidikan khususnya di UIN ini. Sekian. Wal'afu minkum wal takum ma taqaddama dzikrah ibratan li wa lakum jami'an. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya minta tepuk tangan untuk mumtaz kita ini. شكرا لرئيس الجلسة ولجميع المتحدثين في هذه الجلسة الثانية، ونرجو لجميع المتحدثين ورئيس الجلسة الوقوف والقيام أمام المنصة لاستلام الشهادة والذرع من الجامعة الإسلامية الحكومية مالاً التي يمثلها الوكيل الثالث وكيل مدير الجامعة الثالث الدكتور أغوس ميمون. الشهادة الأولى والذرع الأول للأستاذ